ben decía el, consolidada, absolutamente consolidada. E ademais, boas novas as que nos pasa hoxe, que vai haber máis xente que en ningún ano. Por lo tanto, eso é positivo e eso é que estamos na liña boa, no crecemento, non? Pero sin esquecer eso que decía el, é dicir, que non queremos e non queredes tampouco vos ser un festival de que nos desborde, ni ao pobo, a xente, ni a vos como organización. Por lo tanto, creo que estamos no sitio onde queremos estar, que é un éxito, que é un éxito porque ven moitísima xente de fora e, por lo tanto, eso é importante para darnos a coñecer. Se celebra nun entorno absolutamente idílico e eso creo que o que fai que o éxito que ten se manteña. E pola miña parte, pois nada máis. Buenos días a todas y a todos. Gracias, alcalde. Enhorabuena a la organización de este festival, porque realmente no es un festival al uso, ¿no? Porque es un festival donde combinamos música, donde combinamos gastronomía, donde se combina también actividad para niños y a mayores, pues tiene una pata importante que es la sostenibilidad. Estando en un paraje como este, donde también hay el ambiental, donde podemos educar a los niños cómo poder mantener todas estas zonas verdes y al mismo tiempo poder disfrutarlas, esa es la clave, pues estamos hablando de un festival cultural y musical que ya tiene un arraigo, ¿no?, de años en la provincia, y Diputación de Ourense, en este caso en nombre del presidente Luis Menor, pues queremos agradeceros y que la Diputación de Ourense siempre va a estar de la mano de este tipo de actividades, porque siempre decimos que a veces los que tenemos cargos en diferentes administraciones estamos siempre hablando de promocionar la provincia, de dinamizar la provincia, hacer actividades de turismo, pero cuando las actividades nacen y subyacen de entidades culturales privadas, nosotros lo único que tenemos que hacer es apoyar. Apoyar porque eso nos redunda en beneficio para todos. Agradeceros, animaros a seguir haciendo este tipo de actividades y sobre todo en parajes como este, naturales y no cerrados, sino que da mucha más visibilidad y sobre todo también damos a conocer mucho más nuestra provincia. Gracias. Bos días a todos e a todas. Un saúdo ao alcalde de Do Barco, Alfredo, concelleiras, promotores, patrocinadores, representante da Diputación. Bueno, un placer estar aquí neste paraxe idílico. Xa pouco podo máis que dicir, porque xa os que me precederon foron describindo. Destacar a aposta da Xunta de Galicia por varios vectores para atraer un turismo, además un turismo de calidade, un turismo que sea tamén respetuoso e sostible co medio ambiente. Destacar a promoción do enoturismo. Estamos nunha comarca vinícola con un éxito recoñecido fora das nosas fronteiras, co cual é un atractivo para vir a disfrutar tranquilamente dun bon viño de Valdeorras, da gastronomía de Valdeorras, disfrutar dun concerto de música de diferentes estilos, que tamén é un polo atractivo, e eso expándese fora lá das nosas fronteiras, dentro do marco incomparable dos concertos do Xacobeo, concertos que se van espallando por toda a xeografía galega e tamén por Ourense. Hoxe presentábamos un evento pa este fin de semana, Espírito Ribeiro, tamén cunha filosofía parecida a esta, o 3, 4, 5 de xullo vai a ser aquí o Sinfest, pero falamos tamén de eventos, de concertos de xente de renome. Pois, promocionouse o concerto de Aston Quiles en Ourense, pero falamos tamén de Waterboy, tamén de Jethro Tull, falamos de Sés, o sea, falamos de uns artistas xa de renome. Co cual é unha satisfacción estar aquí no Barco Valdeorras. Este concerto vai ser un éxito, xa nos comentaron que ven xente de toda a península, en torno do frescor, e que coñezan a comarca, como sempre sexa unha fonte de riqueza coa nosa provincia, co noso lugar. Nada máis, moitas gracias.